Pertanyaan yang pertama, Assalamualaikum Abiya, salam dari Jakarta. Waalaikumsalam. Lôn salah sidroe panitia pengajian. Setiap na pengajian, sabe na lakée sumbangan baik bak ureuëng meukat ataupun bak rakyat. Péng nyang talakée nyan deungon alasan untuk tabri khanduri gurée serta seudeukah keu gurée. Padahal khanduri ka na ureuëng tanggong. Bahkan ikoh péng desa lom deungon alasan nyang sama. Mohon penjelasan, Abiya. Putra nyang ilée. Na pertanyaan, kamoe Abiya na pengajian lam gampông. Dan setiap na pengajian, kamoe panitia na meulakée sumbangan bak ureuëng meukat-meukat. Artinya, ubé-bé geujok. Péng nyang geulakée nyan kon bak ureuëng meukat tok, dan juga bak ureuëng gampông soe-soe nyang tem jok. Ho mé péng nyan, péng nyang ka direncanakan peusapat akan geubri khanduri keupada gurée seumeubeuet. Dan nyang leubeh daripada khanduri nyan dub nyang meurumpok tajok keu gurée seumeubeuet. Nyan óh watée peusapat péng, ék jeuet, oh jeuet. Nyang jeuet keu masalah nyoe kon nyan. Tapi, hai gurée, keujadian di lapangan, watée trok teungku bak teumpat seumeubeuet khanduri ka ibi lé gob. Bunoe lakée péng bi khanduri teungku. Dudoe ka na ureuëng undang, teungku bék neupajoh khanduri nan, neupajoh bui rumoh lôn. Meuka tinggai péng lom. Óh lheueh nyan, bahkan seudeukah keu teungku juga ka itanggong lé gampông, kareuna ka geuplot péng daripada péng desa. Sigoe beuet teungku dubnoe tajok seudeukah geuh nyan ala kadar ngon geubloe minyeuk Honda dan lain sebagainya. Nyoe péng nyang geukuteb nyoe pakriban huköm, teutap pulang keu teungku. Kareuna bunoe talakée bak ureuëng untuk tajok keu teungku. Maka hana tabi khanduri teungku. Ka beutôi hana tabi khanduri, hana tabi khanduri bu. Tapi péng nyang ikheun lé ureuëng untuk khanduri teungku malam nyoe, nyoe pat na seudeukah bak lôn, jak bloe makanan keu teungku. Seudangkan bu ka na ureuëng jok. Putra tabloe, tabloe mi goreng, mi caduek keu teungku meulhèe boh plastik. Meunyo le ibi péng, tacok tajok. Man meunyo teukeudi hana tajok takubah bagi. Meunyo takubah, insya Allah meunyo amanah hana masalah. Tapi ata nyan tidak bisa digunakan kepada yang lain, kepada kemaslahatan yang lain, kecuali untuk kemaslahatan beuet dan barô jeuet peulaku hal laén, beugeuteupeue lé teungku. Sabab nyoe ka geujok gurée. Hana tajok kareuna ka geujok ipat. Tapeugah nyoe teungku, na ureuëng titip seudeukah. Ulôn jok inoe ataupun pakriban. Oh, nyang pulang bak ureuëng droeneuh. Ataupun tanyoe hana tapeugah-peugah, tanyoe takubah. Meunyo taneuk pakai, nyoe sama dengan payah pakai keu gobnyan. Oh, andai kata taneuk pakai hal laén, nyan payah lapor bak po seudeukah. Nyan amanah gob. Ha, menyalahi amanah itu salah besar.